Jadi Kang, hari Jumat semalam ya, semalam dari sekitaran jam berapa ya? Jam jam 1 gitu, nggak salah ya. Itu di sini tuh mulai hujan. Jadi sudah mulai turun hujan. Pokoknya musim penghujan kayaknya sudah mulai tiba. Pokoknya dalam seminggu ini hujan, hujan, hujan. Pokoknya ada sering hujan, Kang. Tapi ya tetap bersyukur, Kang. Kalau musim hujan tuh ya mudah-mudahan batalnya